Biswajit Koloi mokhango monoimung warik warik sago phantuja constitutional right ni bagai chobawo angkhormani 12 takajulani engai tipramathani batainai Biswajit Koloi 12 takajula constituency o tipramathani engai batanai boromgonang Biswajit Koloi kebang budbai keplai engkha 33,684 vote by keplai engkha tipramathani engai batainai Biswajit Koloi Yang bagai bahai matong ha keplai manja gol. Belai hambai joto media rokno tini 2 tarik sini election paikha paya koi counting bo sini paikha sini Jombujala sub division sini 12 takar jola tai sini Golagati 17 Golagati kaini counting kha kaini no sini tipramotha sini bobagan leadership bo jeng tinor applying laikha jeng belai tong tholaja khusingja tan bagi himalaya jeng sini tiprasani bakhana jeng Simon ka jeng bipul boden joyong khatini sini jeng nu khatini sini Jombujala sub division Beseng margin by lead kai. Jeng mangkha ro tipramotha mangkha ang mangkha 34,700 something মানে almost 35,000 total casting kha 40,000 ballot paper soh 40,000 casting kha amoni agolo 34,700 মানে jengom kaise itihas history sing create khaikya je tipara jo this is the first time the highest margin je apply mani sing sai family jeng 35,000 sing roman obo tini nangkha sing tipra sarok tono bubagar netritya sing o takbaro takar jolo tipra mothan joto sotos posto babe sing bud apply khema bage ang joto no sing joto lukurokno sini tiprasa lukurokno ang khulumi sajaw norok sono body pass khem bage nono pipe play belai belai kan hamba ya faro Keplai tong ha abo keplai yang mana ya golo lukurong bagai bo bahai ke samung rok khalainya mancho. Nah di norok joto no siwo sini bubagar omono barbar sai thayo sing sini permanent solution hai ke sini constitutional solution bagi sing fight khai thanai mo sini poila sini je fight tongnai amon ya golo bo sing omono sanai ang khorsa bidayok hisabai ini certificate mamani ya golo ang amono sanai je ani 12 takar jolawo bangma undevelopment area tongo jeng or development area bake develop khane tuima nang ya lama kare karan kare education kare jeng omo dirgo din romoi jeta bam sajon amal chimin tini IPT kuchi BJP সরকার গঠন খাইয়া last 5 year কিন্তু তিনি ওহাইনো চিন develop ingya ko ja kama tong no nukhna chini ayang tampui phasing ang barbar masau during the my election ni ani ko campaign thangpuro nini sarum nini tamnai bono bola nini ko kama jaga tongam hai lama point of krui omor ang chini ekdom birat failure chini lai thai sarkar failure ang sujuma hakai bidhan sabha thangai okona tisanai omron chung jasa kapan khai nanai development khai nanai Tai kaisa ko kisasak jaga samung sitra pati mani jeng kok tumarok mangkha. Abon tile nang bo bahai lukurok no kok rok kachana mus. Ang mon koinai tini chini 12 taka joni joto amchaini khagnang borok no jeng violence na jeng hamje ge chin tipra motha tan bagi hmla jeng tipra samai samung khayo chino 12 taka jon 95% tipra sa jeng kebono violence khaile oi kesun sompoti nosto khaye oi jeng kaham khayo Katung khajaga tongnani almost tini chini nasik mung tan bagi hmale chungoro tam 95% ni bisingo chung jotono baki je 5,000 almost in 85,000 85% upor chung tini kasne mane gongkha bud mangkha anbai chung khusi ang omon koine jotono no chung santipurno babe chungoro tonglaine chini jotono nok ari sompodi nosto khayoi chungoro thenang dino tongkasang hawa chung siblai tongnani